kinta-feira ne'e situasaun resintu Parlamentu Nasionál la'o hakmatek no mamuk, hafoin loron tolu estudante universitáriu Timor-Leste halo demonstrasaun. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, situasaun iha resintu Parlamentu Nasionál no kampus sentrál UNTL hakmatek, no kuaze estrada laran mamuk hanesan baibain. Situasaun hakmatek tanba manifestante sira konsege konkista asina akordu ho bankada lima iha Parlamentu Nasionál kona-ba halakon lei pensaun vitalísia, no kansela desizaun Parlamentu Nasionál atu sosa karreta foun ho marka Prado. Aleinde ne'e mós Timor Post nota, iha portaun boot rua Parlamentu Nasionál nian hahú loke hikas ba públiku, hafoin loron tolu nia laran xave metin tanba demonstrasaun. No movimentu iha área Parlamentu Nasionál hahú normaliza, tantu deputadu sira inklui funsionáriu sira no ema la'o ain sira ho livre halo movimentu hafoin loron tolu nia laran situasaun manas. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.